Duże granitowe serce zdobi Strzegomski rynek. Obecnie jest ulubionym obiektem do fotografowania się na jego tle nie tylko zakochanym, ale także turystom odwiedzającym gminę Strzegom. Jak twierdzi autorka Ewa Solima, rzeźba wpisała się w krajobraz miasta, z którego pochodzi i gdzie tworzy swoje prace. Pokazuje, że granit nie musi być szary i smutny, można nadać mu nowe oblicze, przełamując go kolorem i ciekawym kształtem. Małe granitowe serca mieszczące się w dłoni są nietypową pamiątką wręczaną wybitnym osobistościom i ludziom zasłużonym dla rozwoju miasta. Są wykonywane w rozmaitych formach i różnej wielkości. Zaczęło to się w roku 2012. To po raz pierwszy do mnie Fundacja Basalt zadzwoniła i poprosiła mnie o wykonanie granitowego serca. Pierwszym pomysłem na granitowe serce jest to serce tej wielkości. Wykonałem je po raz pierwszy. Jako pierwsze poszło do naszego prezydenta. Następnie już po tym sercu zrobiłem o wiele troszkę mniejsze serce z napisem Strzegom granitowe serce Polski. Jest to taka promocja naszego miasta. Herb Strzegomia, na którym widnieje, na moim produkcie widnieje właśnie logo Strzegomia. Oczywiście jestem z tego zadowolony, bo jest jakby to certyfikatem do pokazania, że to jest Strzegom, że to jest granit strzegomski. No i na końcu nasza największa przemiana jest to granitowa biżuteria. Serce ma też swój słodki wariant – tort z napisem Granitowe serce Polski. Ten tort Granitowe serce Polski o smaku czekoladowym z dodatkiem owoców będziecie mogli Państwo degustować podczas święta granitu strzegomskiego. Moim marzeniem jest, żeby tort Granitowe serce Polski stał się słodką wizytówką naszego miasta. Tak jak wizytówką Wiednia jest tort Zachera sprzedawany w każdej cukierni jako osobliwość cukiernicza miasta, tak w Strzegomiu słodkim wypiekiem mógłby być nasz tort Granitowe serce Polski, kojarzony tylko z naszym miastem, a turyści zwiedzający miasto mieliby niepowtarzalną możliwość jego degustacji w każdej cukierni. Jakie jeszcze odsłony będzie miało granitowe serce Polski, przekonamy się podczas Święta Granitu Strzegomskiego już w czerwcu.